Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Thong Nokbe Polling Station Right Wing along APHLC Polling Booth Committee kesengpon. Kedamtang Matijong niphai 11 arni kangsam apor malom Sarupathar MAC constituency keparlo Thong Nokbe Polling Station Right Wing APHLC Polling Booth Committee kesengpon. Sonsi Thong Nokbe Polling Station Right Wing along APHLC Polling Booth Committee kesengpon along maiphu chunbang pen bang 24 atum aphan arpu pekpon. Thong Nokbe Polling Station Right Wing along APHLC Polling Booth Committee kesengpon along APHLC tiripi pen lo chunbang Samson Teron, Bapuram Terang, Pranjal Kro pen chenglok APHLC along klembangphu klembangphi atum chetongdunsi Polling Booth Committee keseng mesen pen pechunpon. Pini non ajo apor tame ladak jasemet Sarupathar constituency along lo, la Kanbor Terang arong. Labangso a-PS pen latum chingrumsi ladak isi step kedengpon ke lahenlo, PS committee along body reshuffle doponlo dak. Lapen arpu chelarponlo, lapen kepaplengpon nangji do-an tame peplengponlo. Lapen labangso a-program along Sixth Schedule awareness lapen Indian Constitution kadokave aron atang alam lapen tribal atum aphan mate inglong arat atum aphan varsai kelong nangji ason an tame itum chethanponlo. Longle phelang lapen election card jap lapen vote kejok lapen voter list along komat akhei atumsi amen dodunji ma, lahai aputhak nelitum chethan chimumpon. Lahenlo nelitum non program kedopon ke. Labangso alam abangke neli kipudun kangtung abangke lalo. Thi thinon reng rengnon pu abangke alangli chokche chot ma pusi neli kipudun kangtung. Athema alangtum responsible do, non alangtum voter list kangthan nangji ke alangtumsi responsible lo mati dei. Alangtumsi keklem nangjilo. Elected lo alangtum ke. Elected atum le klemkle pulote komat atumlo keklem alang ke. Lasi neli kipudam kangtung abangke un-elo, haihelo, keche akengpak arumsi kedolo pu abang chipudet seta henoni pu abangsi neli kipu kangtung. Netum BJP atum ke haihelo, lapen High Court order aphan tame netum ke hala keche atum nangsak het amatsi netum ke haihedetlo pu abang chethanthu dang rat atum aphan abang. Rat atum aphan abang chethanthu daklo pute rat atum chinipo mati dei. BJP atum a-ot adur chinipo, ning kachethe avepo, next abangke vote abang pipedetpo. Phuloni Mondol Congress Committee atum pen pherangke amei kepha. Lasonsi kedamtang Matijong niphai 11 arni BJP asong pen patirpi ponsi Unity, Victory lapen Prosperity Rally labangso amei Tarabasa pathu aklam along mei pedoponlo lapen prekjam asong atum sitame methang asong pen chi-osi BJP aphan ning kachethe kedo arat atum Phuloni constituency prekjam asong atum chepa-okdunlo. Lapen Matijong niphai 12 arni Phuloni Mondol Congress Committee atum pen pherangke amei kepha nangkok lake Congress asong pen kachepa-okdunde lapen nelitum polling station ahavar tin pen setame Congress asong alongsi dovet lapen dothip. BJP asong along ke chepa-okdunde. Lapen lapuson nelitum asong aphan nongno nangkejopon ke chokche lapen mesen asai kali pusi kedamtang MAC abarim candidate Indian National Congress Dorsing Singnar pen lamvoi pipon. Lapen labangso pherangke amei kephapon along PMCC in-charge mate abarim MAC candidate Dorsing Singnar, PMCC meiphu Surendra Tokbi, General Secretary Mohen Teron lapen office bearer do-an atum chetongdun. Dak nelitum Phuloni Mondol Congress Committee office along nelitum press meet mate la press akorte atum aphan pipo si nelitum chophan nangkok ma, labang neli nangtum aphan chihek pen pachini kok. Lasi tumi tarik 11 December achiklo Tarabasa along BJP atum Unity and Victory Rally kebi along nelitum kisuman alam charjulo dak, lason charjulongsi nelitum pini solangdo Karbi arat lapen Karbi Anglong do-an atum aphan tame nelitum ka Phuloni Mondol Congress Committee ahin pen isi lamklar kipi ason ajo. Lasi tumi kedamtang tarik 11 December achiklo Tarbasa along Unity and Victory Rally along nelitum dak Phuloni Mondol Congress matangte dak Phuloni MAC constituency along penta BJP along kejoining atum do pusi dak paklangpon, nelitum social media along chetheklong. Lasi nelitum non tuve todap an nelitum ahin ahin a polling station lapen booth committee atum aphan, rong asor aphan nelitum khobor che-enlaplo. Nelitum Phuloni Mondol Congress angkang ahin pen Phuloni MAC constituency along pen abangke inutnat ta Congress abangphu abangphi BJP along kejoindun puke lake chobai alam. Lasi nelitum pini dak press meet, press media angthengno pen solangdo Karbi arat lapen Karbi Anglong do-an a Congress akorte ingjir atum anta ning bidet na pusi laso ning bilongle binangne pu laso alam mathasi nelitum press meet angno vanglo. Lasi lason athak mo non aphi tame lapu Congress amonit hadak dundepin pen kejoining dun pu laso alam abangke piponpedet si kebe pusi neli BJP atum aphanta neli ahin pen chiningrilo. Lasi atumi a-meeting along monit kepachetong ke lahelo, dak Phuloni along abangke BJP a-meeting along ke kedunji aning hang abang ave. Puvoiphit sitame alanglitum abang ration card keronji pu amen pen lapen ke Orunodoi ke amen keklangtang atum pen non keklangji atum sitame nangdunde, meeting nangdunde pulo tangte ration card nangthon-etji, Orunodoi nangthon-etji pu lahai kipu pensi rat atum upai ave, itum dak Phuloni homosti ke keduk kelak kedo ajoine amatsi alanglitum dun nangkoklo, baidhot pen asai jokji pen dun nangkoklo, lasi alanglitum ning klarsap pen le laso meeting along kedun kali. Lasi sik non athaksi rong asar amei aphan tame alanglitum hangponlo, le hang tame kisuman arong asar aphan ke BJP nangjoindunlo bon pu amatsi BJP amapla karvak-i lason ta dolo, amatsi alanglitum abangke, oh, nelitum rong asar pensi kevang pu amatsi alanglitum aphan BJP amapla arvak longledetlo. Lalo, lasi non ephrang kevangji tame ilitum press media along tame ahokpet ahokpet alam si ilitum paklangpon nai. Pen ilitum tame lason ahok he alam ke ilitum paklangponpe. Pen ilitum kepaklangpon kechokche do pute nanglitum BJP ahin pen tame ilitum aphan nangpupon tame. Lasi haladak tame mane mane abangke belek asong pen, mane independent pen, mane kaprek a-party pen kevangsi hoitu Congress neke pusi kachikrong dokok tahai. Lasi halahai abangke nelitum along Congress keklem abang pu kali. Lasi nelitum pini press meet, press media athengno pensi nelitum kadokave solangdo Karbi arat lapen Phuloni homosti a-Congress akorte ingjir aphanta lapen Congress high command atum tame ladak ning binangne, nelitum Congress dothiplang. Lasi nelitum inut ta atumi tarik 1 December achiklo laso a-rally along nelitum ahin pen ke kejoining dun ave. Lasi neli ahin pen do ave la press media aphanta dak nelitum kechopha pen kevang apot alangtum aphan chorolo. Lasi neli ahin pen pini laso a-press meet ke la-an pensi ington-iklo, kardom. Deopani College along ingdeng throksi All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition kepamanpon. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkangpi along kedo-an college Karbi Lo Charli Jutang Aterang thihek pen KLJA atum kachepatirpipon pen Bokajan Sub Division angkang along kedo Deopani College along Matijong niphai 11 lapen 12 nini apharman ingdeng throksi angdeng All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition ajaimek kepamanpon. Sonsi Karbi Lo Charli Jutang Aterang tiripi amei atum pen lo kacharlibom ariso ejang mate college along lo kacharlibom ariso ejang atum aphan Karbi ajutang jubat anim rokom kepangchopon thekji aphan kamathaponsi All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition kachepate nangbiponbom vangbom pen pining an ningkan 2023 an ingdeng throksi aphong nangplengpontanglo. Labangso All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition mate kachepate kepamanpon along Sinja Tisso, Karbi Lo Charli Jutang Aterang tiripi amaiphu lapen kongchunbang Akash Rongpi, Karbi Lo Charli Jutang Aterang Boson Rongphar, Deopani College Principal lapen penang an kethe keding atum pen cherap chetodun All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition ajaimek biponlo. Bangso ajaimek along Karbi akhei ajutang Nimrokom jasemet rong ketong kachepate pen pangchengponsi KLJA alama ingthurponthu. Bangso aphi a college tin pen kevang aterang atum angbong nimso kerung, bapthali ke-ap, langthe pen kekat kachingbai, sonsuri kacheson, kachepate pen danglok, lun barim alun, bong-oi, bor-et, lun sampung, haihui kachepate pedopon. Deopani College along ingdeng throksi angdeng All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition kepaman ingsamjin pen pejunpon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. All Karbi Anglong Inter College kepamanpon along college ko-an chetong lapen kopipi ajaimek lapen kopipi kachepate ason amung do? Kardom, pini nangtum labangso Commerce College pen Lipson Bey, nangli jongsi stage ajorai pulote, prapjin pen stage angsong pini labangso All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition pini kechengsi arni lo mate kechengsi arni lo, penang abangke arnisi si padochot, lasi labangso kachepate along kadokave college atum nangchetongdun 12 mate 12 college nangchetongdun. Aningkanvang ke nangchetongdun krepho do sitame itum kepoi mate asap exam dokok ajok alanglitum penang abangke nangchepatedun un-edet. 12 a college abangke labangso All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition along abangke nangchepatedun pen alangtum nata chepatedun. Pen labangso kachepate abangke penang abang itum asap tu pajutdet. Non abang chepateponbomlo bor-et, bor-et alun, lapen tepu sport anat kepathu anat kengdongdang, sonsuri kechevo, bapthali ke-ap, pen lapu abarim kekan nimso kerung, lason penang an kachepate ason amung do, lapen hirjir ketong, hirjir kehir, lapuson. Nanglitum ahin pen lo charlibom atum aphan non ason jutang anse pachingthur aphan nanglitum ahin pen kopi message lo pithu kangtung? Labangso message ke nelitum ke kipi kangtung ke lake Karbi Anglong along riso ejang, Karbi putu riso ejang atum lo kethek, mate lo charlibom riso ejang atum methang ajutang thek nangji, lo ta thek nangji, methang ajutang ta tengne nangji pu labangso dam pu nang, so kematha pensi, itum Karbi lo charli jutang terang mahang patheksi, ove kimi atum aphan, keponji abongsomar atum aphan jutang an chepathek nang pu pen itum labangso a program ta biponlo lapen biponbomlo. Tangte non kevangjilang aningkan konatsi kebi pusi chingvaiponlo? Non kevangji asengkan, mate mo kevangji asengkan, 8 All Karbi Anglong Inter College kebiji abang nelitum atovi abang ke chingvaiponlo, Bolokomaji alongsi pene moneng asengkan kebiponji pusi kematha. Sitame a program abang, a program so kali, program ethe, lasi nelitum laso abang ke non amat abang ke jongponthip ke kalilang, sitame nelitum Central Committee ahin pen kemathapon abang ke non ke kevangji abang ke Volongkom-Aji Education College pensi patirpiponpo pusi ningpon. Rong Aje abang ke kecheng pen kejut pini an nangcherap nangchetongdun labang ke Karbi Anglong Autonomous Council itum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang pensi labangso arong aje abang ke nangpachundunlo, lapen te nangpachundunbomlo. Lapen te labangso arong aje along nangcherapdun ke lake Karbi Cultural Society lapen te Jambili Literary Foundation atumsi nang labangso arong aje along ke nangcherap nangchetongdunlo, lapen alangtumsi bidi sore nangpidunlo. Lasi alanglitum mata choro parpiklo, lo kacharli riso ejang atum aphan jutang an sose pachan nangmathadun pen labangso kaike hirjume nangpidun lapen te bidi sore nangpidun pon alanglitum aphan tame nelitum Karbi lo charli jutang terang lapen te pini ladak Deopani Reception Committee ahin pen alanglitum aphan tame nelitum ahin pen choro parpiklo. Si kevangjilang apor itum klembomlang Karbi ariso ejang atum aphan ansose jutang anat kapachingthurji lapen jutang anat kaike aning kapadoverji lapen labangso Karbi jutang ansose pirthe along pachethang nangji aphan nelitum ta bor-iponji lapen bor-i raprap nang lapen kadokave ta bor-i nang. Lapen nangtum tuve apor isi chingvaiponlo je alongtin a college sitame la lason pudam nang Jambili atum cheng lapen dok pudam sitame akaturi do. Laso mena ke council pen kopine akhir. Nangli nangkarju chorolo. Tuve nelitum chingvaiponlo. College along ke ahok tema, Jambili thon ave, Pendeng Chumpo ave, Echeng ave, pirthe ave. Lasi pini Itum kachinghon alohi sarpo jongsi nangvangpi pulote nelitum tokjir alo dolo, nelitum pajirdunji. Along tin a-college tame kadokave le pilap un-e tame cheng pumi, penang la methang, penang sumpot pi asonte, itum ahin pen tame choro parji pu council ason. La itum akemang, lapen ansose kaike nangcherapdun ver tha pusi, kaike ta alanglitum aphan choningri.